El día de hoy les traigo el unboxing de The Mine, un juego simple pero divertido que ganó un premio en el 2018. Bueno, las partes son el manual de instrucciones, 100 cartas enumeradas del 1 al 100. Vienen también cartas de nivel que son del 1 al 12, 5 vidas que son las cartas que tienen el conejito y 3 estrellas ninja. Eso es todo el juego. Solamente suscríbanse al canal, denle like y sigan nuestras redes sociales en Facebook como El Baúl de Carne. Nos vemos en el siguiente video.